Velkomin í föstudagsþáttinn. Við komum víða við að venju í þættinum. En við ætlum að byrja því að fara aðeins yfir bleikan október, sem liðin, vissulega. En til mín komin hún Dóra frá Krabbameinsfélaginu. Akureyri og nágrennis, velkomin. Takk fyrir. Segðu mér aðeins til að byrja með, hvernig var þessi mánuður? Októbermánuður alltaf svolítið fallegur. Já. Það eru bleikur slaufurnar og það svona mikið bleikt. Og svo vakning fyrir konur líka að leita í, semst þar í hérna, skimun. Og svo bara að fólk í rauninni viti af okkur. Já. Að við séum til staðar. Já. En fjórir tók svolítið þátt núna í að kannski vekja athygli á okkur. Funduð þið fyrir því? Já, það var alveg ómetanlegt að hérna, fá þeirra hérna, liðstyrk. Og við vorum við mikla aukningu á semst, að fólk væri að koma til okkar og við vorum líka vör við það hvað umræðan í samfélaginu varð meiri að það væri Krabbameinsfélag á Akureyri. Frábært, alveg frábært. Og svo voruð þið líka flytt í nýtt húsin eða ekki satt? Jú. Þannig að það var margt að gerast. Já, mikið margt að gerast, já. Og María, velkomin í þáttinn, þú ert hérna líka fyrir hönd enn fjögura. Já, takk fyrir það. Það var nú ýmislegt sem að við brölluðum í mánuðinum. Já, það má segja það. Það var náttúrulega fyrst og fremst bara alveg yndislegt að fá að taka þátt í þessu mánuði með þessum hætti og við ákvaðum að fara í þetta þema að vekja athygli á konum og krabbameini og í samstarfi við Krabbameinsfélag Akureyrar og nágrennis. Og það sem að maður frættist bara, það er nú eitt. Já. Og líka bara taka þessa dagskrárgerð hérna innan hús og gera þetta svona beittir, sko, spissara með það að þetta var, við þyrftum að vekja athygli á þessu. Hvort sem var í taktíkinni það sem var að tala við unga konu sem að íþróttakonu og hvernig maður lifi með krabbameini eða bara hvernig þú ferði í leghálsskoðun eða brjóstaskoðun og svo sumurum við þetta allt saman upp í þátt einmitt sem var sýndur á miðvikudagskvöldi sem var svona tekið fyrir og þá vorum við með klukkutíma efni og við eigum enn meira. Þannig að þetta var alveg frábært og hérna, við erum bara mjög þakklátt fyrir einmitt svona og ég held að við finnum það líka því að N4 er kannski ekki bara sjónvarp, heldur erum við náttúrulega bara efnisveita líka þar að segja að við vorum að deila litlum stuttum við kallina tísir eða svona stiklum þetta efni og til þess að reyna að ná til ungra kvenna og ég held að það hefði tekist vel, við sjáum það bara á áhorfinu á þessum stiklum inn á Facebookinu hjá okkur, hvað það náði til margra, mörg þúsund kvenna og, eða fólks, ég veit svo sem ekki. Já, já. Og við erum búin að fá svona staðfestingu frá sjúkrahúsinu að þar hefur bara allt sprungið, ekki satt? Já, það hefur orðið aukning í að konur hafi verið að panta sér tíma og og það er bara frábært. Þá er tilgangurinn lág. Já, og sem segir líka að þetta var ekki bara fyrir Krabbameinsfélag Akureyrar og nágrennis í raun vegna svona fræðsla og umfjöllun. Hún gagnast öllum krabbameinsfélögum og þeim sem eru að greinast og hafa greinst og bara þetta stuðningsnet sem þarf að vera til staðar að það sé kasta ljósi á það líka þannig að maður missi ekki vonina. Þetta skiptir gífilega miklu máli og þannig getur náttúrulega sjónvarp eins og N4 og þessi lokal miðil sem við erum unni saman með félagasamtökum sem þurfa að koma mikilvægum skilaboðum að framfæri. Og það var gaman. Fallegt samstarf. Já, mjög svo. En svo þetta er ekki alveg búið því að N4 lét líka 10% af auglýsingatekjum mánaðarins eða ætlar núna að afhenda þær. Já, sko, aðal utan framlagið okkar fólst í vinnu við að gera þessa þætti og vinna við þetta og það er utan vonandi einhvers virði, en við, já, við fengum, við náðum að selja auglýsingar í sjónvarpi fyrir 2 milljónir sem að kannski þykir ekki mikið á heimsvísu, Trump myndi allavega ekki verast það mikið, en við erum mjög þakklátt og við ætlum semst að veita Krabbameinsfélaginu þá þess að 200.000 krónur, en það er líka fyrirtæki og það kannski segir okkur, fyrirtæki sem að vilja fá að leggja sitt að mörkun líka og segir okkur kannski bara innan samfélagslega stuðning sem er í kringum Krabbameinsfélagi hérna. Og það eru fyrirtæki sem ætla kannski að gefa. Já, vilja bara gefa gjafabréf til ykkar sem að þið getur svo bara nýtt og þau eru eins og Höldur og Menningarfélag Akureyrar og fleiri sem að eru svona bara í þessum tölu orðum að senda okkur jáið og við svo munum koma framfæri til ykkar. Þannig að gjörðu svo vel og njóttu vel. Takk kærlega fyrir. Takk fyrir komuna Halldóra og María. Takk fyrir.